Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та у Хъыргъаты Руслан. У дзюдойӕ ӕмӕ джиу-джитсуйӕ тренер. Йӕ бӕрны спортӕй архайынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕхи нтыстджынӕй нӕ равдыстой алыхуызон ерысты. Спорты бӕрзӕндтӕм тырнынц уӕндонӕй, фӕуӕлахиз вӕййынц канд нӕ республикӕйы цы турниртӕ саразынц, уым нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Афтӕмӕй сӕ тренер Хъуыргъаты Руслан йӕ куыстӕй разӕнгард кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм цӕуы, раст цыма бӕрӕгбон у, афтӕ. Абон йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Иумӕ аныхас кодтой йӕ тренеры куысты тыххӕй, радзырдта, фидӕнмӕ ма йӕм цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй дӕр. Цы рауад сӕ ныхасӕй, уымӕ ма бакӕсут. Дзасохты Ацӕмӕз дзюдомӕ цӕуы афӕдз. Кӕд нырма лӕппу хӕрзӕрыгон у, уӕддӕр ӕм фидӕнмӕ ис стыр хъуыдытӕ. Ӕмӕ иууылдӕр сты баст спортимӕ. Уымӕн йӕ разӕнгард кӕны йӕ тренер. Фӕзминаг хистӕрӕй хоны. Къласы дӕр ӕппӕты мӕн иу нӕмгӕ кодтой, бассиал хаттӕримӕ нӕмгӕ кодтой. Ӕз дӕр зӕгъын, иу бассиал. Басыдтӕн, мӕ шалдӕр дыууӕ ӕртӕмӕй фӕстӕмӕ соревновайтӕм акодта. Ерна тренер ахӕм лӕг у, мӕ исты ӕвзӕр ми куы кӕна, тынӕй басамонджени. Тренер дӕр, фӕлмӕн тренер нӕ. Иу аз мӕ ерысты уыдтӕн авд хатты мӕ дыууӕ хатты райстон дыккаг бынӕттӕ ӕмӕ иу хатт ӕртыккаг бынат. Скъолайы ма дӕ нӕмынц? Нӕ. Хъыргъаты Руслан тренеры куыст кӕнын райдыдта 2009 азы Джызӕлы. 2011 азы рацыд Дзӕуджыхъӕумӕ спортивон комплекс «Динамо»-мӕ. Уӕдӕй абонмӕ архайы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. У дзюдо ӕмӕ джиу-джитсуйы тренер. Тренировкӕтӕм цӕуын афӕдзы рдӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ цӕуы. Мӕ тренер у дзӕбӕх адӕймаг, мӕнӕн алыхатт дӕр феххуыс кӕны. Нӕ хъуыддӕгты мӕ ерыстӕм дӕр куы фӕцӕуӕм, уӕд алы ерысмӕ дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ нын алы хъуыддагӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Хорзы хабар дардмӕ хъуысы, зӕгъгӕ, дзӕгъӕлы нӕ фӕдзурынц. Хъыргъаты Русланмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц алы районтӕй ӕмӕ хъӕутӕй, йемӕ кусынц зӕрдӕрайгӕйӕ. Ме мбӕлттӕ Руслан Владимировичмӕ цыдысты ӕмӕ дзырдтой, сӕ дзӕбӕх тренер у, мӕн дӕр бафӕндыди ӕрбацӕуын мӕ тренировкӕ кӕнынмӕ. Азӕй фылдӕр цӕуын тренировкӕтӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Руслан Владимирович тынг нӕ размӕ кӕны, ххуыс нын кӕны соревнованиты. Ӕмӕ ма ахӕм тренеримӕ бирӕ бакусин фӕстӕдӕр. Сывӕллӕттимӕ ахӕм лӕмбынӕг куыст кӕй кӕны, уый цӕуы ныййарджыты зӕрдӕтӕм дӕр. Йӕ кӕстӕры, дам, ӕвзӕр ахуыргӕнӕгмӕ ничи бакӕндзӕн. Русланӕн йӕ алы къорды фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр кӕй ис, уый дӕр бирӕйы нысан у. Рагӕй фехъуыстон, хорз тренер у. Фондз азы куы цыди мӕ внукӕн, уӕд ӕй ӕрбакодтон. И вот дыууӕ азы мӕ ӕрдӕг цӕуӕм. Мӕ ӕрмӕстдӕр хорз ныхас зӕгъын мӕ бон у, стӕй бузныг ныхӕстӕ, потому что ӕдзухдӕр сывӕллӕтты уарзы. Даже строгий ныхас куы фӕкӕны, уӕддӕр второй смысл любовь сывӕллӕтты тынг уарзы. Сывӕллӕтты хсӕн ис секцитӕм цӕуынӕн сӕ дзыпп кӕмӕн нӕ амоны, ахӕмтӕ. Уыдонимӕ Руслан кусы лӕвар. Бирӕ хӕттыты аласы ӕххуысцух бинонты сывӕллӕтты ерыстӕм. Бацагуры сын хӕрзгӕнджыты ӕмӕ сӕм афтӕ фӕкӕсы. Русланӕн йӕхицӕн ис фондз фырты. Цыппар дзы архайынц дзюдойы. Тренер куыд дзуры, афтӕмӕй йӕ ахуырдзаутимӕ дӕр раст цыма йӕхи сывӕллӕттӕ афтӕ кусы. Уый бӕрӕг у йӕ ныхасыл дӕр. Сӕстӕм гӕсгӕ гыццылты дӕр райсын, уыдон дӕр нӕ хъулон кӕнын. Дӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуынц мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ма райс, зӕгъгӕ, уӕртӕм нӕ иу нӕ исынц мӕ никӕй ма арвыстон нырма. Цал азы цӕуы тӕккӕ кӕстӕрыл дӕр? Фондз азы. Сывӕллӕттӕм кусӕм, сывӕллӕттимӕ кусӕм. Уый сӕйрагдӕр хъуыды у. Нӕ сӕ цӕттӕ кӕн тынг стыр спортмӕ, мӕнӕ цӕмӕй сӕ адӕмы адӕмы хсӕн сӕ бон цӕрын уа, хорз адӕм цы рауайа, иууыл фылдӕр кусӕм. Тренерӕн йӕ хорз куысты ӕвдисӕнтӕ сты йӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Русланы къорды ис бирӕ курдиатджын спортсментӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ фидӕны олимпаг хъӕзтыты дӕр фенӕм. Мӕ сывӕллӕтты хсӕн ис хорз чызджытӕ, кӕцытӕ Российӕйы дӕр рамбылдтой. Дыууӕ лӕппу ӕрмӕнӕ фӕстагмӕ аздыстӕм фондз адӕймагӕй Россиямӕ. Ӕмӕ дзы ӕртӕйӕ сысты призертӕ. Ерыс дыууӕйы бахаудтой чемпионат мира ӕмӕ та фӕстӕмӕ ногӕй цӕудзыстӕм Абу-Дабимӕ. Сывӕллӕттимӕ Хъыргъаты Руслан ӕнгом куыст ӕрмӕст залы нӕ кӕны. Йӕ кӕстӕртӕн у фӕзминаг хистӕр. Арӕх йӕ ахуырдзауты аласы ӕрдзмӕ. Уым сӕхи фӕирхӕфсынц. Афтӕмӕй сӕ ахуыр кӕны ӕмгарджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ уӕвын. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Къӕбӕлоты Диана, ахӕм хабӕрттӕ.